Раҫҫей наци гвардийӗн ӗҫченӗсем ҫӗршывӗпех хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Алла хӗҫ-пӑшал тытнӑ хура ӗҫ тӑвас шухӑшлӑ ҫынсенчен шӑпӑрлансене сыхланма, пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑрӑшакансене пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура вӑхӑтлӑ йышӑнусем тума вӗрентес тӗллевпе Чӑваш Енри шкулсенче те ҫулталӑкне темиҫе хут та тактика хатӗрленӗвӗсем ирттереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пурнӑҫра пурте пӑхӑнаҫҫӗ-и? Уйрӑмах шкула усал шухӑшлӑ ҫын е ушкӑн тапӑнсан мӗн тумалла? Кӗнекере, урокра вӗрентни пӗр япала, чӑн пурнӑҫра вара пач урӑхла пулса тухать. Йӗрке хуралҫисем ҫак тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицее ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Шкула террорист кӗнине вӑхӑтра ларакан сыхлавҫӑ курсассӑн унӑн темиҫе ҫеккунтра йӗрке хуралҫисене чӗнтерекен пускӑча пусса ӗлкӗрмелле. Все к стене присели. Все к стене, к стене, к стене. Телефоны на беззвучный режим все поставили, достали, поставили на беззвучный режим. Вӗрентекенсен шкул ачисемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса алӑксене питӗрмелле, ҫав вырӑна террорист кӗресрен сӗтел-пуканпа хупламалла. Шкул ачисен чӳрече, алӑк патӗнчен аяккарах пулмалла. Росгварди ӗҫченӗсем килессе кӗтмелле. 18-мӗш лицейри 7-мӗш Б класра вӗренекен Карина Севрикова пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура хамӑра лӑпкӑ тытмаллине пӗлетӗп, тет. Пирӗн шкулта вӑрӑм шӑнкӑрав параҫҫӗ. Кайран вӗрентекен шалтан питӗрет алӑка, ачасем шкапсем лартаҫҫӗ, партӑсем пӗр-пӗрин ҫине лартаҫҫӗ, а ытти ачасем кӗтесе лараҫҫӗ. Лараҫҫӗ те вӗрентекен чӳречесене хупать, компьютера сӳнтерет. Кайран эпир пурте шӑп ларатпӑр. Пирӗн хӑрамалла мар, хамра лӑпкӑ тытмалла. Хӑрушсӑрлӑх урокӗсене ӑша хывни тӗрлӗ ӳсӗмри ҫыншӑн та ытлашши пулмӗ. Хӑрушсӑрлӑха лекнӗ ҫынна кам пулӑшаять-ха? Чи малтан, паллах, хӑйне хӑй. Харпӑр хӑйне пулӑшас тесен вара тӗрлӗ мелсене пӗлмелле. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Раҫҫей наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗнче пин ытла ҫын тӑрӑшать. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Борис Андреев.